Velkomin í annan þátt af Saumaklúbb Strákana. Í dag erum við með gestinn Harpa Sif. Hæ. Alslega, það ekki að læra fallbeygingu. Nei. Og ég ætla að ná í síma minn sem ég laði hérna. Við ætlum að byrja á því að spyrja nokkra spurninga. Hvað er uppáhalds hluturinn? Hluturinn minn? Já. Ég myndi bara ábyggilega að segja Massey Ferguson traktor inn heima. Já. Já, það er uppáhalds hluturinn minn. Hversu mörg ertu bara hann? Ekki mörg. Já. En hérna. Það skiptir ekki máli. Já, þannig að Massey Ferguson inn heima. Já. Ok, traktorinn. Já, traktorinn minn. Já, traktorinn. Traktorinn pappa. En hvað er uppáhalds liturinn? Grænn ábyggilega. Grænn? Já. Það er strákalitur. Nei, ég var við erum ekki eins og strákalir. En varst þú ekki líka að tala að ég var eiginlega kallmaður? Jú. Af hverju má ég þá ekki hafa strákalit sem uppáhalds lit? Við erum ekki eins og glóið á þér. Nei. Það litir er ekki með kyn. Það var ógeðslega pirrandi þeir voru það. Nei, þetta er strákalitur. Ég held að ég hafi nú meira sagt að ég uppáhalds liturinn minn væri bleikur og ormakastinn. Já. Er það ekki stelpulitur? Jú. Og hvað er þetta eitthvað kvenlegur? Lúði. Í hvað skóla ertu? Ég er í verkmenntaskólanum á Akureyri. Og hvað braut ertu? Vélstjórn. Já, er það ekki bara fínt? Jú. Er það ekki svolítið karlmannsleg braut? Smá, eini mínusinn er bara að ég þarf að vera með Jónsa í þeim tímum. Já, ég skil það sko, ég get varla verið með honum hérna inn í þessu herbyggi núna sko. Já, þetta er ömurlegt. Þetta er ömurlegur maður sko. Já. Hann er bara þarna. Já. Hvað langar þér að vinna við í framtíðinni? Sko, ábyggilega bara vera inn í einhverju skemmu og bara smíða eitthvað úr járni eða fara út og keyra á traktorum. Mér langar eiginlega ekki að vinna við neitt, mér langar bara að lifa lífinu. Hvað ætlarðu að gera þegar þú ert búinn með vélstjórann? Ég ætla bara, ég veit það ekki sko, bara finna mér einhverja vinnu, safna upp smá peningum og svo ætla ég bara að vera eins og gömlu bændurnir og taka alltaf í nefið og reykjandi og drekkandi kaffi og búa einhvers staðar lengst út í raskati þar sem enginn getur talað um mig. Ætlarðu ekki að læra búfræðingi líka? Jú, ég ætla líka að fara í það. En heyrðu, það hljóma bara eins og æðislegt líf. Já. Og ég er svolítið abbó. En hvað dreymdi þig í nótt? Sko, það var eiginlega bara allt svart. Ég sofnaði klukkan 6 og svo vaknaði ég og ég hélt að ég sofið í svona 10 mínútur nema svo klukkan bara 4 á daginn. Já. Ég vaknaði klukkan 3. Það var svolítið skrítið að vakna. Við vorum ekki að spyrja þig, Jónsson. Er eitthvað sem þið langar að segja frá? Ég er með snigla inn á herbyggi. Snigl? Snigla, þú veist, með svona skel. Já. Ég er alltaf að lauma mat úr matsalum til að gefa þeim svona grænmeti. Flott. Gaman að því. Já. Gaman að því sko. Já. En þá held ég að við færum okkur yfir í næsta kafla sem er heita spurningar. Já, fyrsta spurningin er sekkur vatn í vatni? Já. Já og nei. Það fer eftir hvort þú sért að... Það fer eftir þyngdinni, Eðlis Marsson. Já, hversu, þú veist, hvort að vatn sé heitt eða kalt. En... Þá því Eðlis Marsson á heitu vatni er minni heldur en á köldu. Þú veist, einingarnar þennjast út og eitthvað. Þá sekkur heita vatni... Nei, heita vatni... Nei, já, þess vegna sekkur kalda vatni niður. Já. Og þess vegna er kaldast í sjónum. En haldið þið að... Á botninum, já. En haldið þið að þetta sé ekki bara út af því að þú veist, það sekkur ekki. Þú veist, ef þú myndir taka hlut. Jú, það sekkur víst. En þú veist, ef ég myndir taka hlut og ég myndir setja hann í vatn, já, þá sekkur hluturinn. Það fer eftir Eðlis Marsson. En sko, ef eðlismassinn væri... Eins og ef þú setur olíu í vatn, þá fer olían upp út í Eðlis Marsson er... Ef þú myndir finna hlut sem var svona svipuðum eðlismassa og vatni á bara 20 gráðum, svo myndir þú hafa efst í sjónum væri ógeðslega heitt, bara 200 gráður og neðst væri 0 gráður, þá myndi þetta hanga þarna í kringum 20 gráður. Það myndi ekki sökkva, það myndi bara vera þar. Og af hverju heldur þú eiginlega skip sökkva ekki?
Já, nema náttúrulega þegar Því það er sko, það er svona bútur undir þeim sem er svona, þú veist, þetta er bara svona, þú veist, það er bara vatn, nei, þú veist, þetta er bara svona bút, það er svona þungu bútur undir þeim sem er með svona, svona rými undir sem er fullt af svona lofti sem að lætur að Það flýta. er ekkert eitthvað mikið að loft, sko, það er mest að olíu og svoleiðis. Já, það er oftast bara svona bottankurinn fyrir eldsneyti á botninum. Olían og allt það. Einmitt, akkurat. En svo er náttúrulega staðir sem þú mátt ekki setja olíu á eins og fremst í skipinu. Já, Þá máttu ekki setja neitt. það er svona hættulegur og dótt. Já. Já. Já, núna lærði ég eitthvað. Þannig að það sekkur í vatni sem sagt. Þú veist, vatn sekkur í vatni. Ef það er, þú veist, ef það er, fattar það mig, heitt og kalt, þú veist, þannig að kalda sekkur alltaf niður og heita flýtur alltaf í. Já. Þannig að þá komast við að því. Og þess vegna er líka, já. Ég veist ekki hvað ég ætla að segja. Nei. Já. Af hverju eru mýs litlar? Það er góð spurning. Það er sennilega út af því að það er léttara fyrir hann að lifa af þegar litlar. En sko, Þú veist, ef það verður stórar þá myndu frekar einhver dýr koma bara og taka það upp og éta. Það myndu frekar fara sig. nei, en þú veist, ef þau voru stór þá gætu þau bara borðað hinn dýrin. Já. Þú veist, tölum með mýs bara. Spyrum ChatGPT. Ef að mýs væru jafn stórar og við, þá fattar að mér myndi það bara borða okkur í staðinn fyrir að vera að borða. Það myndi ekki borða okkur. Nei, þú veist, er ekki birnir svolítið bara mýs? Nei, Út af það því er að, bara enga veginn. en þú veist, því að mýs eru svona, eru litlar og birnir eru skilur með stórar. Stórar? Nei, já, birnir eru stórir, sem því þá að birnir borða mýsnar, eða ekki? Af því að þeir eru stærri. En sko, út af mýs, eru mýs grænmetisætur? Nei, þær borða ost, sem því að þær eru ekki grænmetisætur. Þær borða ost. Þær myndu líka sennilega að borða kjöt ef þú myndi gefa þeim það. Þannig að það er svona svolítið eins og grís. Þeir Já. borða allt sem þú gefur þeim. Já, eiginlega. Heldur að mýs myndu borða bein? Já. Ef þau gætu nagað í gegnum það, já. Þeir geta nagað í gegnum veggi, af hverju geta þeir ekki nagað í gegnum bein? Sko, geta ekki nagað í gegnum steinveggi. En sko steinveggir og bein eru ekki sami liturinn. Já, en þú veist, bein eru svo hörð. Þau En nagast hvað segir gegnum ChatGPT? Vísindalega eru músir litlar vegna þess að líkamsstærð þeirra hefur þróast til að henta þeim vistfræðilegu og líffræðilegu þörfum. Að vera lítil gefur þeim tækifæri til að fela sig auðveldlega fyrir höfðingjum. Þetta er ekki rétt hjá ChatGPT, þetta er eitthvað beinþýðing. Hjálpar þeim að finna og nálgast mat á ýmsum búsvæðum, gerir þeim kleift að fjölga sér hratt. Einnig lítil stærð tengd efnaskiptahraða þeirra og lífsferill sem aðlögar umhverfi þeirra, lífslíkur þeirra og lögmál eru því afleiðing líffræðilegs þróun sem hefur mótað líkamsbyggingu þeirra og hegðun. Þetta tók sinn tíma. Já. Fun fact, við vorum einu sinni mýs. Í alvöru mýs? Eða svona næstu í mýs, svona mjög svipað á mýs. Það er Þeir eru líka spendýr. já, það er basically hvernig við lifum Heyi. af þegar svona stóra kapjúmi kom og drap fullt af risaeðlum og þau vorum það lítil. Já. Og svo þróist við í apa og svo fólk. Já. Þannig að við vorum mýs. Já. En sko, vorum við ekki risaeðlur? Ekki við, nei. Nei, vorum við kjúklingar? Já. Já. Nei, risaeðl. Já, nei, Já. risaeðlur breytist í kjúklinga. Já. Og hvar fenguð bara þau gögn? Þú bara horfir á líkamsbygginguna og sér það bara. Já, ok, það er svoleiðis. Já. Þú líka getur bara farið í, þú veist, eitthvað náttúrufræði. Já. Fundið út Já, úr því. ég fór ekki svoleiðis í skóla. Ekki ég heldur. En af hverju eru ofnar heitir? Sko það fer eftir, já, tala um bökunarofna. Nei, bara ofna. Bara ofn. Hvers konar ofna? Er það rafmagnsofnar eða gufuofnar? Bara ofna.
Ertu sko hvernig þeir hitna eða af hverju eru þeir heitir? Af hverju, nei, bara svona, þú veist, af hverju geta þeir ekki verið kaldir í staðinn? Út af því að þú vilt ekki hafa Það er samt. En sko, af hverju, þú veist, Það- alltaf þegar ég nota ofn, þá brenn ég mig. Ef ég myndi setja hendinni minni á ofn, eða inn í ofn, eða bara ofn, af hverju, þá Er hann í brenn kalt- ég mig. Já. Af hverju getur hann ekki verið kaldur í staðinn, þannig að ég brenn mig ekki. Þú getur búið til opn sem er kaldur Já, Þú það veist- kallast frystir. eða ískapur. Já, eða ískapur. En þá get ég ekki elda matinn minn. En þá getur, já, nákvæmlega. Þess vegna vil það Þess vegna vill hann heita hann, svo getur elda á matiðinn. Já. Ég var að skilja ekki neitt sem ég að segja. Ef við ekki bara fara á næst spurningu. Jú. Hvernig virka borð? Sko, borð það eru svona flötur og svo eru svona fætur undir í þannig að það helst uppi þessi flötur. Já. En sko, hvað nota maður borð í allt í hennu? Nú til þess að sitja við og Til leggja dæmis- hluti á og Gera bara þetta, já, hafa þetta upp á borðinu. já. Förum og kíkjum í orðabók. Borð, m.is bara, m.is. Orð. Nei, förum á Arnarstofnun. Með svona snertiskjá. Já, Hann er alltaf snerta skjáin sko, hann fílar ég er alltaf Hann er alltaf snerta líka. snerta hluti sko. Nei, ekki orðabók. Þeir furðulegir. Hann er mjög fyrirlegur. Borð. Já. Borb, Borp. Borð. það er nafnorð Það er nafnorð. og það er Wow. hvorugkyn. Hvorugkyns. Húsgagn með plötu á fótum. Það er borð. Er borð húsgagn Svo getur þú líka sagt að það sé fjölviðarplata. fjölviðarplata? Akkúrat. Það er skemmtilega nafn. Já, það er viðarplata. Innan rýmis, skips eða flugvéla. Mm. Já. Býtu, Tæki borð í flugvél, það er borð. myndirðu telja eitthvað sem borð ef þú myndir festa plötu við vegginn þannig að þú getur notað sem borð Já, en þá- það er ekki á fótum? Þá er það fjölviðarplata. Er það þá fjölviðarplata? Já. Já, Og ef þetta er Ó. svona eins og stjórnborð, Mhm. þá er þetta borð í skip eða flugvél. ah. Og þá eru svona mælar á borðinu. Mælarborð. Er það ekki hlutur? Jú, það er líka hlutur. Bíddu. Það er samheiti. Það er samheitið mitt. Já, yfir stjórnborð. Yfir stjórnborð. Já. Af hverju er þá... ég bara skildi ekki það. Þú veist, borð er dótir í sem hún notar til þess að setja ofan á, eða ekki? Jú, Jú, basically. það er hérna líka húsgagn með plötu á fótum, eða fæti. Ah. Það getur bara verið einn fótur. Ok. Þú veist, þú getur haft í miðinni og svo haft svona Já. til að hafa hann stabíla með að festa hann við gólfið. Já. Við ekki bara fara á næstu spurningu, eða? Jú, Jú. Geta ormar synt í vatni? Fyrir eftir ormin. Já, ég er endur held að svona eins og snákar. Ekki að held ég. Er snákur ormur? Ég held þú myndir ekki tala snák sem á. Nei, þú myndir ekki gera það. Þetta er En ekki sama þú veist- dýrtegund, en ég held að þeir hreyfa sig eins. Já, Já. en þú veist eins og þú hugsa um En snákar er ánamaðk. ekki með fætur. Já, einmitt, snákar eru ekki með fætur. Ánamaðkar er ekki með fætur. Jú, þeir eru með svona pínu litla fætur, held ég. Hafið þið aldrei hent ánamaðkun í poll? Nei. Þeir Fljóta bara. Já, þeir Nei, sprinkla þeir bara. svona sprikla og svo Já. sökva þeir á botn. Já, Það fljóta er ekki. Þannig Nei, að þeir deyja. sökkva. Þannig að þeir sökkva. Já, en þeir Þannig að lifa þá alveg geta í þeir ekkert svona synt. dag. En það eru til aðra tegundur á ormum. Já. Þú veist eins og það eru ormar út í sjó og Getur Já. ekki spurt chatið hjá þeir getur örugglega fara að synda. Já. Og svo líka, Geta ormar þú synt. veist, ormar sem að lifa inn í fólki. Af því þær geta synt í líkamaninu. Ormar Helst það með. Já. synt. Hvað sagðirðu? Ég kann ekki skrifa synt. Þú veist svona ormar sem er svona lifin í líkamum og dýrum og fólki. Hefðbundnir og- ormar geta ekki synt í vatni. eins og fiskar. Áskar, lestu út að ég kann ekki skrifa. Sumir ormar eins og snákar og eðlar eru góðir í að synda og geta lagst til að leita og mat og bráð ég er svo lesblind. Á hinn bótt eru aðrir ormar eins og bergmálar ekki góður í sundi en þeir geta lagst í vatn til tímabundnar leitar eða hvíldar. Syndtækni orma fer eftir tegund og líkamsgerð þeirra. Ok, þannig að snákar og eðlar, hvað ertu vissum að þetta Er ekki bara verið að tala með eðlur? Gæti verið. Þú veist svona salamöndrur. Jú. Þú En veist, eru sem að svona eðlur mitt á milli. ormar? En þú veist salamöndrur sem eru svona skrýtnar eðlur sem að líta meira út eins og snákar nema hafa svona pingu litla lappir. Já.
hvað eru salamöndlur? Er það svona möndlur sem er þetta að borða? Googla það, þetta er ógeðslega ljót dýr en samt krúttlega á sama tíma einhvern veginn. En ég myndi vera hrædd ef ég myndi sjá það. Skrifaði salamand. Já, Jónsi er mjög liðspil. Þegiðu. Kjaftur og kallir. Já, Sko þetta. Já, þetta er ógeðslegt. Já. Þetta lítur svona út eins og eitthvað sem þú myndi sjá í Stranger Things, sko. Þetta er svona eins og það er í Minecraft. Þetta er svona, kannski Er það ekki svona axolotl? lítið eða eitthvað? Jú, það er Er það saman ekki hlut. axolotl? Þetta er Jú, það. það er tegund af salamöndrum. Já. Já, ok, það er svoleiðis. Nema þær eru með svona, þú veist, svona Já. á hausnum. Já, Eins og hérna. Já, sér. akkurat. Hvað með ála, heldur það sé ekki bara að tala um ála? Jú, get kannski Jú, verið að tala um það er nefnilega, ég held að það sé svona svolítið. Er áll ormur? Ég meina, lítur svolítið út eins og ormur. Ekki ál. Já, Það eru 2 L. Þegiðu. Hérna það var íslenska próf á morgun. Ég er að fara í íslenski prófa þrjúð daginn. Já, reyndar. Já, heldur þetta sé ekki ormar? Þetta lítur út eins og ormur. Lítum. Nema hann er með svona andlit. Já. Ég átti einu sinni 2 ála sem gæludýr. Alveg svo snákar. Já, reyndar. En já, ég átti einu sinni 2 ála sem gæludýr. Við settum það hann í fiskabúr heima. Akkur Og svo skrifaði allar. voru þeir alltaf að éta Þegiðu. gullfiskana. Hann skrifaði allar, sko. Hvernig, Þetta var svo lítil tæknileg vesen hérna. þú getur líka bara svona refresha þegar. Eru allar ormar? Ég held að álar séu samt ekki ormar. Nei. Já, nei, ég Af held hverju virkar þetta Ég ekki held að þú lengur? voru bara að setja smá pening í þess að fara á Copilot. Býtum nei, þetta er chatbot punktur. Ég er ekkert inn á rétta forritinu. Nei, þú Ég er ekkert inn á ChatGPT. Já, skrifaði Þess vegna er þetta svona skríti. Já, en ég er samt bara einhvern veginn að nota ChatGPT. ChatGPT. Þarna Hann er þetta. eru álar. Ormar. Ormar. Býtum útskýrtaði aðeins nánar hvað eru álar ormar. Álar eru fiskar, ekki ormar. Já, álar eru ekki fiskar. Nei, þeir eru ormar. Þeir eru Þeir tilheyra beinfiskum. Já, Beinfiskum. þeir eru beinfiskar. Þeir eru ekki. Þeir eru Þetta er ekki achnopteryggi. Já. Þeir samt líta meira út eins og ormar. Já. Það er lúður. Lúðar. Þorskur. Mér sýnist þú bara að vera mest í lúðun hérna. Já. Þá veitum við það. Já, það veitir það. Álar eru fiskar. Ekki ormar. Lúður eru svo góðar heitreiktar. Ég elska heitreykja. Ég líka. Já, þá erum við búið með þennan kafla. Heita spurningar. Og Ok. þá erum við að fara yfir í ævisöguna. Sem að hann Jónsson. Hérna í sögustundinni, eða hvað sem, það var hana, ævisögukaflan, þá ætlum við að tala um hann Marvin John Heimeier og hann bjó í Colorado í litlum bæ sem hétt Granby, Colorado og hann var suðumaður, átti fyrirtæki sem var að sjóða í púst og gera við svona bíla og það var fyrirtæki sem ætlaði að smíða svona hús sem var að gera svona steypu við hliðin á fyrirtækinu hans og það myndi eyðileggja fyrirtæki sem hann var með, hann myndi fara á hausinn En hvernig myndi þetta fyrirtæki eyðileggja fyrirtæki? út af því að það kemst ekki að húsinu, að skemminu hans almennilega út af þeim það var, og hann fór og reyndi að stoppa og byggja þetta dæmi og það var bara allt satt niður við hann og svona bæjarfélagi var mjög leiðilegt við hann og svo reyndi hann að fá það til að leyfa honum að byggja veg og hann keypti sér Komatsu vél D355A jarðýtu til þess að gera þann veg og síðan var sagt nei við hann þannig að hann eyddi 2 árum inn í þessari vélaskemmu sinni og hann sauð svona virki utan jarðýtuna þannig að hann gæti svo var hún svona þykk á milli, það voru svona 2 stálplötur svona þykkar og svo setti hann steypu á milli svo fór hann inn í þarna og boltaði sér læstan hann var með
3 byssur sem hann gat skotið út úr og með svona hólur, 3 hólur og 3 byssur og með myndavélar og alls staðar og flottan skjá út allt og gat að séð hvað var að gerast fyrir utan og hann fór þarna og hann fór í gegnum bæjarfélagshúsið eða hvað sem myndum kalla þetta og lögreglustöðina og bara fullt af einhverjum húsum hjá bæjarstjóranum og bara fullt af einhverjum húsum gerði svona, hvað á maður að segja, 8 milljónir í einhverju 8 milljónir damages í húsum, nei dollurum já, í dollurum það eru nokkur hundruð það eru svona 1 milljarður íslenskar króna ábyggilega meira það sko, ég myndi að 1 milljón eru 130 og eitthvað milljónir það er búið að hækka já, það er náttúrulega búið að hækka 40 eitthvað milljónir 140 eitthvað já, það getur passa já, svona 140 þetta var svona sirka milljarður já, það er og aðeins meiri milljarður já, það er steikt í mér já, og svo var alltaf verið að láta hann borga eitthvað sektir og eitthvað út af þessum býtu hérna að ég nenni ekki að lesa þetta allt já, nei, út af því að hann var ekki tengdur við ræsiskerfið já. Í þessum bæ þannig að það var látið hann borga bara margar milljónir íslenskar króna eða þú veist, já, bara mörg þúsund dollara í sektum út af því að hann var ekki tengdur þessu og það myndi kosta bara mikið pening að tengjast þessu ræsikerfi og þá var hann bara klikkaður og hann sögði þetta og fór í gegnum bæinn og allt þetta og hann var að fara í gegnum einhverja búð og eigandinn náttúrulega, hún líkaði ekki vel við eigandann og hann datt hann vissi ekki af kjallarunum undir húsinu keyrði hann í gegnum húsið og datt niður og þar fjall niður og festi sig og þá skaut hann sig með skambissu þetta var árið 2004 4. júní 2004 minnum mig hann var fæddur 28. október 1951 sama dag og Lars og já þetta var flottur kall sem var gert svolítið pirraðan hvað hét þetta hét Killdozer þetta skrimsli setjum kannski mynd af þessu á skjáinn þegar setjum mynd af þessu á skjáinn hérna já, þegar að klippum þetta náttúrulega já, þegar við klippum þetta náttúrulega ég ætla að það er ekki að sýna bollaði það heyrist jú, betur í mér svona var vélinn hans já, ég skal svona var leit vélinn hans svona svolítið út og setjum alltaf mynd af þessu setna sko. þetta var mikill snjóslega kall og svo leiðis já getum við talað eitthvað um þetta ævisögunar hvað finnst ykkur um þetta? sko ég myndi gera þetta sama ég myndi líka reyna að byggja eitthvað svona já og að fara bara og gera allt vitlaust já, nema ég myndi ekki skjóta mig í endanum nei það er svona þú myndi bara enda á lítla reyni í svona nokkra mánuði já, náttúrulega með að Ísland við sko kerfum fyrir Íslandi sko já, myndi kannski bara enda í svona 2-3 daga já, max sko maður myndi lenda í skuld en Já. það er alltaf maður bara drefst nóg ungur þannig Já, að krakkarnir mann styrir að borga já, hana eða bara sleppa því að krakka og þá bara enda skuldin á ríkinu, það ekki? Nei, og svo ef þú átt ekki frændsystkini eða neitt svoleiðis já, reyndar eins og Já. hennar kallinn sem átti enga fjölskyldu og enga vini þannig að þurfti ekki að kaupa hennar jólagjafir já, en það bara drepa alla ættinga mína svo þau þurfi ekki að borga skuldina eða þau geta bara planið, sko. þau geta bara dáið með þessa skuld já, líka akkurat já og svo fer þetta bara áfram þangað til að þetta er bara svona eins og til og með ef þú átt 4 systkini já, þá fer öll þín skuld í þessar 4 systkini já og síðan eiga þau mörg börn og þá fer þetta í þau og þangað til þetta er bara, þú veist, 1 króna á hvern já ok, það er alveg sniðugt, ég held að maður ætti bara að deyja með fullt af hverju förum við ekki bara og setjum alla peningana okkar á bara eitthvað, þú veist svart eða eitthvað nei, rauðan eins og Ferguson já, og þannig að við setjum bara alla peningana okkar í, þú veist, eitthvað spilavíti og við tökum öllum peningunum okkar en svo notum við peninga frá þess að tökum við lán og við setjum það alltaf á rautt og eitthvað svolítið og reynum bara að fá okkur eins og ef við vinnum ekki og erum í hellinga skuld
þá gerum við þetta sko. Já, þá gerum við þetta sko. En sko annars, en ef við gerum það ekki, þá vinnum við. Já. Og þá erum við ríkir. Já. Eða rík. Já, rík. Já. Það nefnilega bara gott plan. Það gott plan sko. Já. Það En held ég, ef þú lendir í svona mikilli skuld, væri þá ekki besta hugmyndin að eignast bara shit tonn af krökkum? Jú. Þannig að Og þá þurfa þau ekki einu svona borgarnir það mikið. Já. Já. Þú veist, eignast bara 20 krakka eða eitthvað. Já. ef ég tek 100.000 kall í láni og deili það milli 20 krakka. Þá þurfa þau bara að borga hvað? 2.000 kall. Já, 2 skall. Eða byrju. Nei, ekki alveg svo gott. Það er svona 200 Það krónur. er 5.000 skall. Nei, Já, 5.000 skall. 50. Það er 5.000 skall. Eða? Já. 5.000 skall. Já. Segjum við myndum lenda í svona, hvað? Alveg algjör vitlis. Nei, þetta er bara mjög góð pæling. 50 milljóna krónu skuld og myndum eiga 20 krakka. 50 miljón krónar skuld. Já. Sko, þessi kapli er bara komin í 7. Það voru 2,5 miljónir á hvern. 2,5, Já. það er nú eiginlega ekkert sko. Nei, það er nú ekki einu svona nýr snjósliði. Nei, þú veist, jújú, þetta er alveg mikill peningur að miða við 50 milljónir, þá er Já. þetta ekkert. Nei, ég meint Nei. það. Ég held maður ætti að fara að stunda þetta, Já. poppa út bara fullt af krökkum En og sko, hvernig myndir þú hugsa öll þessi börn? ég veit ekki, Og henda þeim gæti í hæli ein manneskja eða fætt eitthvað. 20 manneskjur án þess að deyja? Já, Og svo er það líka annað mál. Ef þú átt svona mörg börn, eins og langamma mín, hún átti hvað, 16 börn, 17 börn, eitthvað svoleiðis. Já. Flest af þeim fór í fóstur, Mm. eins og afi minn, hjá systur langammu. Erfa þau þá alvöru foreldra sína? Já, Já. ef að Já, hinnir eru þá- ekki búin að ætla það. Já, einmitt, þannig að ef þú setur bara alla þessa krakka í fóstur, Já. þá þarf ekki að hugsa um það. En Þannig stengi að- að það sé ekki ættleitt þau. Og ef þau reyna að ættleiða þau, þá færu þau bara... Það er eiginlega aldrei ættleitt. Það Eins er, og til dæmis, ég á frænda sem að, frænda, hann skildi mér í 4. ættlið, hann er náttúrulega ekki skildi mér til hann Páll Polaris, hann er fósturbarn og ég held að hann erði nú alveg foreldra sína, ég veit hann svolítið ekki alveg. Og sonur hans, hann er líka fósturbarn og ég hefur aldrei, það er til þættir þetta sem heitir fósturbörn hjá Stöð 2. Það er bara farið fyllt af heimsóknum og til dæmis hjá þeim. Já. þú veist, þótt að eitt af krökkunniðinum eitthvað myndi lenda í ættleiðingu, þá bara poppar út einum í viðbót. Já, það er nákvæmlega. Hendur honum í fóstur. Já, einmitt. Reyndar. Þú veist, þetta er ekkert eitthvað, þetta er Já. ekkert það djúpt sko. En sko, hvernig ætlar að, ég skil ekki, ætlar bara að, þú veist, að hafa samför og síðan poppa krakkanum eftir 9 mánuði og síðan bara eignast annan eftir þessi 9 mánuði. Þetta er erfiðar fyrir hana, en þetta er miklu léttar Já, fyrir okkur. þetta er mjög letra fyrir Já. ykkur sko, en dreila ekki Við þurfum bara að vera eins og mig. pappar okkar. Já. Þið þurfum bara Bara að fara í sofa hellinga hjá kellinga. öllum. Já, einmitt, Sofa út hjá af að pappar okkar eru nefnilega mjög góðir. En sko, síðan er líka vandamálið að finna konur sem vilja sofa hjá þér og eignast barnið þitt. Það er ekkert erfitt. Það er ekkert erfitt. Þið bara farið á fyllir í Já, alltaf á einmitt. hverju kvöldi, verðið blind fullir, farið heim með einhverju, Sko, sofið ef hjá þú þeim, ert ekkert að bara spá í án hverjum vörn. þú ert að sofa með, þá er þetta ekkert mál. Já, Já. En á ég bara að finna eitthvað ógeðslega kellingu? Já, Þess vegna. bara fullt af já, þeim. Eins og pabbi gerði. bara eins mikið þú getur. Sem mamma þessi ógisleg. Nei, ég er að segja þetta, hinn og tveir séu. Þannig að þú er svona heppnaðasta barnið. Ég myndi ekki segja. Já. Ég myndi ekki segja. Ef þú hefur aldrei séð systur mínar eða? Já. Einmitt. Ég veit hvað ég ætlum að tala um í næsta þátt. Hvað? Systurinnar. Nei. Þetta er ekki. Býtu, hvað var þetta? En mamma þinn er líka algjör meistari, sko. Já, hún getur verið fín en Erum við þá ekki að henda í bara næstu... þú veist nú alveg Næsta hvað bóka bla kafla. bla er. Jú, Já. er hún þroskað eftir, er hún bara skrítin? Það er aldrei bara bæði og þetta er hinn. Er þetta hin? Já. Af hverju lítur hún svona mikið út þessu bóka? Ég veit það ekki og ég segi það svolítið. Þessi kona, hún ætlaði ekki að segja pappa mínu frá því að hún væri ólétt af hann. Þangað til hann heyrði að því að Bogga væri líka ólétt. Þá fór hún að segja þetta. Að hún væri, já. Hvað hefði bara enginn tekið eftir því hún væri What the ólétt? fuck? Jú, en þá náttúrulega hefði bara enginn vitað hvað pabbi var. Já. Af hverju? Af hverju? Nei, af hverju myndirðu, þú veist, Út af því að hún... segja bara þegar þú fréttir að Aha. önnur kona sé að fara að eignast barn
Með sama gæðin? Já. Bara? Þú veist, af hverju myndir ekki bara... Norðfirðingur. Já, Já. ok. Offringur. Já, Norðfirðingur. Norðfringur, það make a sense. Já. mjög mikið. Vonandi hlusta bara systur mínu ekki á þetta. Já, reyndar. Já. Reyndar. En nei, þær geta verið fínar. Ég þekki þér svo sem ekkert, þannig ég hef ekkert á móti. Nei. Minnst bara hann að mamma... Sonjur. Já, Baka bla bla. Já. Hún er leiðileg, sko. Hún er leiðileg. Eigum við ekki að... Enda nennir pabbi ekkert að tala um kvenmenn lengur. Ég held að sé ástæðan. Já. Samt alltaf þegar ég mæti systurinn í Sonju, þá gefur hún mér svo mikið bitch face. Það er alltaf bara... Já, hún er með resting bitch face. Ég hef heyrt þetta frá mörgum. Já. Hún er Mamma er það ógeðslega þetta líka. leiðileg. Ef mamma er að horfa á einhverja myndi eða eitthvað, þá er hún alltaf svona. Alla tíman. Alla. Ég hef náttúrulega heyrt að ég er líka þannig. Ég Já. hef alveg heyrt að sumt fólk heldur að ég sé pirrað út í það og svo er ég bara, Já. ha? What? Já. Ég vissi það ekki. Já, Nei. ég er alveg saman, sko. Erum við ekki að fara yfir í næsta kafla þá? Jú. Jú, þessi er nú búin að vera 13 mínútur. Já. Næsti kafli heitir alvarlegar fréttir, þar sem við skoðum alvarlegar fréttir og förum yfir þær. Ég ætla að bara taka upp fyrstu fréttina, held ég. Okay. Það átti sem sagt að vera linkur hérna. Var það ekki inn á bændablaðinu? Nei, ekki fyrsti er inn á Vísi, sko. Fyrsta fréttin er inn á Vísi. Hafðu við bara skjáin þarna? Ég ekki bara að byrja að taka þetta upp á nýtt og... Nei. Já, ok. Það er flott. Hvað heitir fréttin? Fréttin heitir fyrrverandi sótti kindabyssu eftir hótunum að skjóta fyrrverandi og 5 aðra. Fucking meistari. Byssu. Sótti kindabyssu. Sótti kindabyssu eftir hótunum að skjóta fyrrverandi og 5 aðra. Já. Lestu þessa frétt nú fyrir okkur og svo tölum við þetta. Já. Ég hef nú séð eina svona kindabyssu. Það eru svona litlar skammbyssur, það eru mjög flottar, 22 mm. Við eigum einu svona heima. Hún var notuð til að lóa í mat niður á Eiðum. Já, þegar skólinn var þar. ég sá einu svona frænda minn skjóta í kindina mína með einni svona. Hún er kölluð Doktor 22 hjá okkur. Lesum þetta. Héraðsdómur Norðurlands vestra dæmdi karlmann á dögunum í 60 daga fangelsi. Bara 60 daga? 60 daga, heyrðu, Fyrir að reyna að ég held að við ættum að fara að gera kildavasinn aða raunveruleika, sko. Já, Bíddu, reyndar. fyrir að reyna að skjóta fyrrverandi og 5. Já, fangelsi. Hann hótaði. Skilorðsbundin Á 2 ára fyrir hótanir og vopnalagabrot sem hann framdi í október árið 2021. Hún var gefið að sök að veitast að fyrrverandi sambýliskonu sinni og 5 öðrum ótilgreindum einstaklingum með því að segjast ætla að skjóta þau og sjálfan sig líka. Í ákæru segir að hann hafi lestu út á bara. Í ákæru segir hann hafi sýnt einbeittan ásetning við að standa við hótanirnar með því að fara inn í búr og sækja þar kindabyssu og skotfæri, en maðurinn mun ekki hafa verið með tilskilið skotvopnaleyfi til þess. Hann er ekki sagður að hafa látið af háttseminni fyrir en hann var afvopnaður og tekin í tök uns lögregla kom á vettvang. Mátt skróla þess niður. Maðurinn játæði skýlaust sök og þótti dómnum játningin studd sakargögnum. Í dómnum kemur fram að maðurinn hefur ekki gerst brotlegur við refsilög áður. Þá segir að þegar atvik málsins áttu sér stað hafi maðurinn verið í andlegu ójafnvægi. Þá mildar það refsingum mannsins að tafir urðu á meðferð málsins, en líkt og áður segir gerðust atburðirnir haustið 2021. Á hinn bóginn var litið til þess að brotið beindist að mannesku sem var manninum nákominn og þótti dómnum það auka við grófleika þess. Líkt og áður segir hlaut maðurinn skilorðsbundinn dóm, þá honum gert að sæta upptöku á kindabyssinu og greiða 315.000 krónur í sakarkostnað. 315.000? Það er ekkert. Þetta er ekki neitt, sko. Ég græði þá svona viku, eða 2 vikum. Ef ég myndi taka,
segjum það bara að þið hefði sagt eitthvað sem ég væri pirraður út í. Ég hefði bara farið inn í skáp og tekið út kindabissi og miðað á okkur hérna og bara sagt þetta að drepa ykkur og ég ætla að skjóta mig líka. Og þú veist, hversu hrædd ætla að vera og hefði ég actually gert það sko. Þú veist, ég væri ekki að grínast. Ég myndi gera það sko. Og svo væri bara látið borga 350.000 skall og fara á skilorð. Ég held þetta fer ekki eins og til meira. Út af hann örugglega með tryggingar og eitthvað svoleiðis. Já, ég veit það, en þú veist 350.000, þetta er náttúrulega, þetta er ekki að fara í þetta er ekki að fara til manneskjuna sem hann hótaði sko, þetta er að fara til ríkisins bara. Dómsmál. Já, dómsmál, þannig að ríkið er bara að græða á þessu sko. Enda gefa örugglega tryggingar, örugglega tryggingafélög sem gefa þeim pening. Já, þetta er eitthvað bla bla bla. Já, reyndar sko. En pæli í því sem að þið meiðið ykkur illa og þið eru tryggð, þá fáið þið bara sletta af skaðabótum sko. Já, reyndar. Ef þið getið ekki unnið í ykkur ára og eitthvað. Já, reyndar. Hann gerði það, hann frendi minn Páll og mitti svo krossara og fekk bara slatta peningi og fór svo og keypti bara snjósleða og eitthvað. Nei, hann keypti sér ram. En hvernig væri það samt ef að þú myndi bara fake hóta okkur tveimur hérna með skambissu og við myndum fá fullt af pening og þú myndir þurfa að greiða 350.000 kall og svo myndum við bara borga upp á hann 350.000 kall fyrir það sem við myndum fá og þá myndum við líka greiða einhvern pening. Við myndum fara í plús sko. Við myndum fara í plús. Eða við getum líka bara verið tryggð og farið og keyrt eitthvað að þú veist fara og slasa okkur illa og þá getum við bara verið heima. Af hverju ætti ég að vilja slasa mig illa í staðinn fyrir að ljúga það í þessi andlega skaður? Sko, reyndar, þá sér þessi maður sem ég er að tala mjög mikið eftir þessu því hann getur ekki gert mjög mikið eftir þetta. Hann er orðinn svolítið veik, eða þú veist, hann var svolítið vel slasaður. Getur eiginlega bara ekkert almennilega unnið. Það náttúrulega er ekki alveg nógu gott. Nei. Getur ekkert, já. Það er reyndar alveg rétt sko. Axlinn hans er alveg fokki. Já, höfum við ekki að fara yfir í næsta frétt samt? Jú. Var það bændablaðið? Það var bændablaðið, hérna. Ég skal púla því. Nýttur þetta haust. Já, ég var búinn að lesa þessa grein. Já, ég líka. Við ákveðum að lesa hann út því þú vinnur hjá Hreindýrum. Já, ég vinn með Hreindýrum náttúrulega. Eða þú veist, ég er hætt að vinna það núna. Já, vannst með. Já, ég vann í 4 sumur með Hreindýrum. Fréttir. Anna? Já, ég veit. Ég er að vinna í þessu. Flott mynda. Ég skal byrja bara að lesa þetta. Kvótinn fullnýttur þetta haustið, höfundur Steinunn Ásmundsdóttir. Hreindýraveiðitímabilinu er lokið. Veiða mátti 665 hreindýr í ár, 402 vetra og eldri tarfa og 265 kýr. Jóhann G. Gunnarsson, sérfræðingur á stjórnunar- og verndarsviði Náttúruverndarstofnunar. Jói, hann er svolítið mikill hálfviti. Já. Náttúruverndarstofnunar segir að veiðar hafi gengið vel á tímabilinu. Veður var með eindæmum gott til 20. ágúst en eftir það til loka veiðtímans 20. september skiptust á skín og skúrir. Þá var þokusælt á mörgum svæðum og miklar rigningar. Dýrin voru undantekningarlítið vel á sig komin og væn, segir hann. 20 dýr í nóvemberveiði. Náðist að fella öll dýr sem fella átti nú í haust utan eins kýrleifis á veiðisvæði. 7. sá veiðimaður skilaði sér ekki til veiða né skilaði inn sínu leyfi til endurúthlutunar. Að sögn Jóhanns voru 20 leyfi fyrir kýr sem veiða má á veiðisvæði 9 á Við viljum ekki tala svæði 9, það er ekkert Íslandi. Já, er 9? Það er höfn. Já, það er höfn. Ok. Nýútskrifaðir leiðsögumenn fóru nokkrar veiðiferðir með sína veiðimenn á þessu tímabili og gekk þeim yfirleitt vel, segir Jóhann enn fremur. Ég veit nú ekki með það. Nei. Nú kjaftaði. Varfærni í veiðikvóta. Náttúrustofa Austurlands lagði til að veiðikvóti ársins 2025 væri 665 hreindýr, 265 kýr og 400 tarfar sem var 131 dýri færra en í fyrra. Samkvæmt ársskýrslu NA ársskýrslu Norður-Austurlands frá í fyrra var miðað við að fjöldi dýra fyrir burð 2005 yrði 3300 dýr og veiðiálag yrði lágt, eða 20%. Vegna óvissu breytingu á útbreiðslu dýra, skekktra kynjahlutfalla og nýliðunarbrests á ákveðnum svæðum
ef miðað hefði verið við forsendur fyrri ára 25-27%. Veiðiálag hefði kvótinn átt að vera 825 dýr eins og fyrr var lagt til að kálfar og veturgamlir tarfar yrðu friðaðir. Varfærni í tillögum kvóta ársins kom meðal annars til vegna þeirrar óvissu að skapast hefur fjölda dýra og breytta hagagöngu undanfarin ár. Og síðan hérna tafla. Já, þú þarft ekki að taka mynda einhver kútur. Jú, Sko, ég fór á Hreindýraveðar 17. ágúst með frænku minni alveg yst í Mjóafirði. Já. Þannig að fyrir ofan nýja húsið sem hann Valdi tannlæknir er að smíða. Og þetta var 17. ágúst, það var mánuður eftir að veiðitímabilinu og þá var held ég bara búið að skjóta einn annan tarf á svæði 4 og þeir voru 15. Svo fór pabbi einhvern tímann miðjan ágúst í Reyðarfirði, skálinnar þar fyrir ofan, eða hann að dalinn þarna fyrir ofan. Þar skaut hann og Ívar Hafliða 2 dýr í þoku og þeir hafa bara, sko, flest þessi dýr voru skotin af leiðsögumunum út af því að þessi nýju leiðsögumenn eins og hann talar hérna Jói það nýjútskrifaðir leiðsögumenn fara nokkur veiðiferðirnar, þeir funda aldrei dýrin. Nei. Það er nefnilega svolítið mikið eftir, vantar svolítið að dýrum. Og já. Þannig að það sem að þú ert að segja er að leiðsögumenn voru að ljúga að þeir höfðu skotið dýr þannig að þetta lítur betur út á pappír. Nei, í rauninni ekki. Það var bara gatingin farið og fundið dýrin þannig að seinustu svona vikuna þar var skotið nánast öll dýrin. Og þetta voru allt leiðsögumenn, gamli leiðsögumenn sem voru að skjóta þeim út af því að það gat enginn annar fundið þeim. Þau voru öll svo hátt upp og svo heitt fyrir hlutan í sumar og síðan var bara þoka og það var svolítið trikki að finna dýrin í ár og það var bara... Hvernig gastu skotið þau og séð þau þegar þú varst að skjóta þau en ekki þegar þú varst að leita þeim? Ég? Nei, þú veist... Leiðsögumennir? Já. Ef þú finnur þau ekki, þá getur ekki skotið þau? Nei, en þú veist, var hann ekki að segja að þau skotið þau í þoku? Þú veist... Jú, náttúrulega þú sérði gegnum þokuna Já, þú skýtur aldrei meira en 300 metrum, sko. Já, þú þarft að vera komið mjög nálægt árum og skýtur. En það tekur sko, þú tekur skotpróf bara í 100 metrum. Já, ég veit. Ég hef fengið, hvað var það sem ég fekk? 48 á skotprófi daginn, ekki búin að æfa minn eitt. Já, en sko, mér finnst þetta að vera algjör kjaftaði kvótinn sem þið eru núna að gefa út. Allt og hár og svo sko, kostar dýri 25% meira. Já, og líka ástæðan fyrir því að Náttúruverndarstofnun vill setja út svona stóra kvóta er út af að þau fá pening frá hverjum kvóta sem er keyptur af þeim. Já. Þannig að þau eru að útrýma dýrunum þannig að þau fá smá ekstra í vasann. Þetta var bara kjaftaði og síðan er einhverjir svona þjófar eins og hún er að vara að vinna fyrir sem fara bara og leita sér að hreindýrum og fæla þau burtu og taka þau síðan sem gæludýr. Já, einmitt. En, já, og svo, það voru miklu fleiri dýr veidd, sko. Það er náttúrulega frændi minn, Kristján, hann var ekkert tímann, pabbi var að leiðsögja þá og já, það er flottir. Það sést bara í Jakob alltaf tímas. Hvað er? Þetta er Jakob. Það sem að þessi frændur mínir tveir gerðu einhvern tímann, þeir fóru, sko, voru með hreindýraleyfið tilbúið, voru með markið og allt það, fóru og skutu dýr og fóru með það inn í bílskur hjá sér til þess að verka. Svo kom eitthvað frá umhverfisstofnun og bankaði upp á þeim. Þá var ekkert merki í dýrinu og hann þurfti að borga svolítið feita sekt, en hann þurfti nú ekki að borga, alla sektina fyrir dýrið. Nei. Hann var náttúrulega með merki og allt það í, Já. hann bara var ekki búið að setja í, hann ætlaði, það er nefnilega svolítið gert það að fara og verka dýri sjálfur og ef að það er ekki komist upp hann, faraði bara og veiða annað, með sama merkinu. Já. Það er gott að vera með leyfið tilbúið og sjá hvort þú þurfir að nota það. Og svo eru líka sko, einhvern veginn í vetur þá mættu einhverjir með alveg 15 skrokka á Þorlákshöfn, hvað hótel þar, og vildu ekki taka við þeim bara út af því að þeir voru smá bláir. Þetta var aldrei sagt við umhverfisstofnun og þetta vissu þeir að þessu bara svona út af þeir heyrðu þetta út í bæ.
Jói og þeir, en það var aldrei sagt neitt frá þessu, það var aldrei orðið neitt mál út úr þessu. Það náttúrulega vita allir að sé fullt af veiðiþjófnaði Já. þarna. Það bara talar enginn það og gerir ekki neitt í því. Já, og svo náttúrulega Jói, þessi hérna, Hann hann er ógeðslega latur gamall kall sem hann nennir aldrei að til dæmis fara yfir prófin á nýju leiðsögumununum, nennir aldrei að segja að, þú veist, ef það er einhver að fara á veiðar, þá nennir hann eiginlega aldrei að setja það inn að þessu á veiðum og Hann líka fer aldrei og telur hversu mörg Nei. dýr hann er. Hann bara segir einhverja tölu og segir hann hafi reiknað hana. Já. Að dýrin séu svona mörg þetta ár. Já. En þú veist, talan geti þess vegna verið að núna eftir veiðina séu kannski 1000 dýr eftir eða eitthvað. Þótt að hann segir að sé yfir 3000. Já. Þannig að Já. Þetta er kjaftaðinn. Fer það ekki bara fljótt að deyja út reyndur? Jú. jú, þau eru það- bara að deyja út. Mér finnst hann líka svolítið svona, það er náttúrulega slatt af rjúpum eftir en mér finnst það svolítið lélegt að það sé svona langur, þú veist alveg að hversu langur rjúpnaveiðitímabilið er núna. Það er frá 28. til 20. desember. Já, Já, 28. október. já 28. október til 20. desember. Já, ok. það er svolítið langt. Það var sama var í fyrra. Já, svona Já. langt, sko. Það er en að þú veist, Og þessu- þótt að maður sér fullt af rjúpum, maður tekur alveg eftir að það er orðið erfiðar að finna fleiri til að veiða. Já, Já. ég veit nú svona heldur margar rjúpur í Já, senast. það er fullt af þeim heima, sko. Já, það er svolítið tilfyllt af rjúpum en mér finnst nú svona svolítið langt veiðitímabil. Já, en kannski er það allt í lagi að meðan það er, Það er líka svona bara á mikið af Austurlandi. þeim. Bara á Er Íslandi. það bara á Austurlandi? Já. Við erum líka með hellingaðum, þú veist, Já. það er fullt af varpi heima og Já. eitthvað svona kjaftaði. Þetta er nú svona, já, já. Þetta mætti alveg Ég ætla bara lækka, svona sko. að taka það fram að ég veit ekki neitt hvað er að tala um. Já. Þú veist, ég var einu sinni farið að veiða rjúpur og ég veit ekki neitt. Og síðan nennti ég sig ekki lengur. Þannig að ég bara veit ekkert um neitt svona, sko. Veiðið dóttir í, bara svona láta ykkur vita. Ég held að ég og pabbi vorum á veitum að minnstakosti svona 10, að minnstakosti 5 á dag senasta veitur, þegar við alltaf, hverja helgi. Já, ok. Pabbi fór alltaf bara og skaut rjúpurna með 22. Það var ekki svona mikið að höglum í þeim. Já, já. Já, já. Já. Sniður. Sniður, samt ekki. En ef við þá að fara á næstu frétt. Já, Já, hvað var það aftur? Næsta frétt er karlmaður skotinn til bana í Kaupmannahöfn. ha? Já, það er gott. Við viljum ekki hafa þess helvítið dana. Nei, mitt. Nema þetta var ekki danism, maður var bara skotin í Kaupmannahöfn. En þá hefði hann bara ekki átt að vera. Já, í Kaupmannahöfn. Já. Já, ok. Þú skrifaði Kaupmannahöfn, vitlist. Þegiði. Kaup. Ó, þetta er mana. Skottinn, maður skottinn. Þegiði. Þá kemur þetta ekkert upp, sko. Hvernig skræma skotin? 2N. Skotinn, Og svo er líka Kaupmannahöfn. karlmaður skotinn. Já, ná. Já. Jæja. Og ég lesi þetta aftur eða? Já, Þetta er það náttúrulega bara svona stutt frétt, sko. Þetta er ekkert lengur frétt, við erum alltaf komin upp í næstu 20 mínúturna. Já, það er bara fínt. Karlmaður á 50-saldri lést eftir að hafa orðið fyrir skotárás við mosku í Íshói. Ég kann ekki segja þetta, Íshói. Úthverfi Kaupmannahafnar á föstudag. Þetta kemur fram í tilkynningu frá dönsku lögreglunni. Annar maður rétt fertugt var handtekinn skömmu síðar og hefur verið úrskurðaður í gæsluvarðhald. Hann hefur úrskurðaður í gæsluvarðhald. Hann hefur gengist við því að hafa skotið mannin en heldur því fram að hann hafi gripið til þess í sjálfsvörn. Að sögn lögreglu tengist málið hvorki átökum í glæpagengjum né bifhjólasamtökum. Mennirnir þeir tveir þekktust vel og höfðu átt í deilum árabil. Báðir höfðu verið við bænahald í moskunni þegar átökin blossuðu. Já, byrju. Þið voru að bænahald í moskunni. Byrju, er ekki moska svona araba kirkja? Jú, svona. Byrju, af hverju voru að skoða? Byrju, eru ekki bara drull yfir Þetta eru eiginlega arabar, en sko það er náttúrulega gott að fækka döðunum. Já, Man það er er bara líka- alveg- Var þetta ekki arabism var skotin Jú, hjá en þeir eru mosku? náttúrulega danar, en jú. Þetta eru tveir arabar, sko. Já. Af hverju er þetta svona mikilvægt? Þetta eru tveir arabar.
sko, andjóks veit það ekki. Já, skjóta þetta allt. Skjóta þetta allt, sko. Mér finnst bara gott að þessi vera að fækka þessu, sko. Já. Kannski ekki endilega skjóta á en bara henda þeim út úr landinu. Já, kannski setja þau nokkra gasklefa og... Bara senda át heim. Bara byrja aftur Gasklefa? heimstyrjöldina. Já, þriðju heimstyrjöldin, en það verður náttúrulega ekkert lélegt og það mjög náttúrulega engin... Bara þriðja heimsstyrjöldin það bara að útrýma, Arabum úr Evrópu. En sko, ég held að... Í staðan fyrir gyðingum. Já, Ég held sko... En þeir eru svona á svipuðum stigum, sko. Já. Já. Já, þeir hafa nú bæði svolítið neikvæð áhrif á samfélagið. En þið vitið nú samt að það eru flest ríki sem eru bara mjög glöð að það séu öll þessi stríð í gangi. Nema náttúrulega Bandaríkin. En þau eru náttúrulega að græða örugglega helling á þessu. Evrópusambandið þeir græða flest. Já. Sérstaklega á Úkraínu. En af hverju eru bara fólk að skipta sér að þessu í fyrsta lagi? Sko, út af því að þau eru að græða á þessu. Já, en þú veist, hvernig eru það að græða á þessu að þeir eru að senda hellinga drasli til landsins til Þau eru ekki að senda hellinga drasli eins og frá Úkraínu. Evrópusambandið er að selja þeim vopn. Þau eru ekki að gefa þeim vopn. En af hverju eru þau þá ekki að segja þessu svona styrkja svona mikið? Það er því að þeir eru bara legarar. Já. Ástæðan af hverju Bandaríkin voru svona pirraðir því að þau voru búin að borga meirihlutann af þessum vopnum. Og þau voru náttúrulega ekki glöðið því að þau voru ekki að selja þeim neitt og þau voru... Þannig að Bandaríkin voru bara að tapa á þessu? Já, og Evrópusambandið er bara að græða. Þess vegna vilja þeir alls ekki að þetta hætti og þau eru náttúrulega bara... Og í miðlum þá eru þetta alltaf gefnar rangar tölur. Já. Þú færð aldrei réttar tölur út úr fréttum. Þetta er alltaf einhvers konar, eins og Jói segir. Það er alltaf að vera að íkja þessu, sko. Já. Það er alltaf, já, það er annarkvæmt, það er sett þetta í einhverja, ef þetta er gott fyrir, fréttamiðlinn, já, þá er þetta sagt að þetta sé annarkvæmt meira að minna og bla bla. Líka aðeins off topic hérna, en fyrsta talan sem að Jói gaf út, það var yfir 4.000 dýr. Já. Og svo lækkaði hann alltaf bara. Það var alltaf bara náðast að koma út ný tala hverja einustu viku. Hún er að tala hreindýr. Já, hreindýr. Já, hreindýr. Já. Og þetta er einmitt sko nákvæmlega eins og þetta. Það er aldrei gefnar eins og til dæmis. Þú sérðu einn daginn þá eru einhverjir viss margir dauðir í Gaza og svo eru svona margir og fréttamiðlarnir, ef þú horfir á þetta, þá segir aldrei rétta tölu, sko. Nei. Segir aldrei sumtölunar. Það er ekkert verið að telja líka alla, sko. Nei. Það er ekkert bara hvernig átt að finna út nákvæmlega hversu mikið af fólki. Já, einmitt. Og svo náttúrulega líka það að, ég held að svolítið meirihlutin af þessu. Það er sama með, nei, sko, ég ætla aðeins að grípa fram í hérna. Sko, það er sama með, hvernig finnur þú dauðatalið svona í heildinni frá þessu út af því að, þú getur kannski sprengt byggingu og það eru 50 mann í sinniðinni, en kannski voru svona 8, kannski svona, einhverjir gæði sem voru í heimsóknana en það var ekki talið þá. Og þeir lendu bara undir hana og þú veist, og svo voru allir pirraðir út í Trump fyrir að senda eina sprengju til Írans. Það er bara góð hluti, sko. Já, og svo talar enginn það að Obama, hann var nú bara að bomba lönd hingað og þangað, hann var bara ekki að tala það. Nei, einmitt. Og það var ekki talað því hann var svartur. Já. Þau, sko, bæði hann og Biden, þau fekku bæði Nobelverðlaun fyrir frið. Svona 9 mánuðum eftir að þeir eru orðið forsetar. Þau voru ekki búin að skrifa undir nein samböndulög eða eitthvað. Nei, þau voru bara búin að sprengja löndin og einmitt. Og þurfti ekki að tala það. Já, og svo var Trump, hann var búin að skrifa undir nokkra samninga Úkraínu, eitthvað svona friða samböndulög eða ég kann ekki tala. Sko, mér minni líka að Obama gerði fullt af slæmum hlutum og sumir sem að voru verri en hjá Trump. Hann bara talaði ekki um það. Já. Það er nefnilega það sem að fólk hugsaði ekki út í. Já, þú veist, Trump, hann talar um allt. Nei, hann er samt ekki að tala um meira hlutin af þessu. Þetta eru fréttirnar. Út af því að sko... Út af fréttirnar er svo mikið á mótunum. Já. Það er allir á móti Trump, því það er það sem spatra með svona... Já, en út af því að Obama var svartur, þá vildi enginn tala um það út af því að... Hann fyrsti svarti forsetinn. Vildi ekki fokka því. Hann til dæmis sendi fleiri innflytjendur út úr landi heldur en Trump. Já, og það er ekki talað um það, til dæmis. Nei. Það er talað um bara hvað Trump er ógeðslegur að senda út svona fullt af fólki, en Obama... Og það er líka ekki talað um það að þetta eru allt glæpamenn. Þetta er allt fólk sem
er búin að lenda í fangelsi eða eitthvað svoleiðis, hann senda þau út úr landi út, Já, hann en borga fyrst. það er náttúrulega líka kannski upp á það að lögreglan sé svo er að ofnota vald og eru kannski að fattur að senda fólk sem gerði ekkert í fangelsi, en samt sko, það er ekki, þú getur aldrei verið að talja það út frá, þú getur ekkert vita hvorir eru góðir og hverjir gerði ekkert og hverjir Já, einmitt, en sko hvernig Trump er að senda fólk út á landi er það að hann er bara þeir sem að lenda fyrir lögreglunni. Ef þú ert ekkert að lenda í lögreglunni þá er ekki sendið út á landi. Nei, einmitt. Þá veit náttúrulega enginn hún sért þarna. Já, einmitt. Og þá veit enginn hún sért þarna. Hann gæti, ég held að Obama, hann var ekki svoleiðis sko. Hann var nú að senda æs, bara fyllt ekki bla bla. Já, hann var bara að finna fólk og senda út á landi. Já. Trump er bara, ef þú lendir í einhverju vist með lögreglunni, þá ertu farin. Út af því að ég veit ekki hversu mikið pening Bandaríkjamenn er að eyða í fangelsi á hverju ári. Nei, mitt, það er allt og mikið. Og síðan eru líka bara allir í Bandaríkjunum bara kollu rugglaðir. Já, líka það. Þannig að þú veist. Já. Ég fór til Bandaríkjanna núna í vetur yfir jólin og það er bara kolklikka fólk hana. Já. Það var bara öskra á mig nokkru sinnum út á götu og Já, enda sko, þegar þeir koma hingað þá getur þú klárlega að sé hverjir Ameríkanar því að þeir tala svo ógeðslega hátt. Já, einmitt. Og eru bara eins og það tala við allan heiminn. Já. Og síðan var líka og þú eru að tala svo skrýtna hluti. Sko, það er ástæður þeir eru svona mikið í samfélagsmiðlum. Bekkjarbróður minn, eða fyrir bekkjarbróður minn úr Brúarskóla sem heitir Tumi Kardashian. Já, Tumi Kardashian eða Tumi Bling eins og hann er kallaður. Já. Hann var eitthvað, ég sagði hann var eitthvað að senda mér eitthvað vídeo á TikTok um það að Trump var ógeðslegur og vondur fósiti og var ekki hægt að lifa í Bandaríkjunum og var samkynhneigður. Ég held að Trump sé Nei, svo er það líka með fóstureyðinguna. Trump er ekki móti fóstureyðingu. Nei. En þú veist, svo líka hann var líka að senda það Tumi, hann var líka að senda mig það eitthvað með fóstureyðingu. En hann var líka að segja það sko að hann ætlaði ekki til Bandaríkjanna af því að það myndi einhver gamall kall í þú veist, svona í airport security-inu eða flugfélag flugvalladótinu, svona security-inu að hann myndi bara eitthvað gamall kall í Bandaríkjunum reka hann út af landi og ekki leyfa hann að koma inn í landi út af að hann væri samkynhneigður. Ég bara svona Svo þarftu náttúrulega líka að fatta það búa 3 milljónir á höfuðborgarsvæðinu þar, að höfuðborginni þar. Já. Og það er bara ein borg og það er ekki svona fjölmennsta borgin í Bandaríkjunum. Nei, hvað er það, svona 5-falt, nei, svona 10-falt. Nei, það er 9-falt Ísland. Það er 9-falt Ísland, sko. Líka það er fullt af hommum í Bandaríkjunum og þú veist, það er enginn að gera neitt í því. Nei, enda sko, hann er ekki móti hommum. Hann er á móti því að fólk sé að setja það í börn að skipta kyn. Já, skipta kyn. Já, og það sé verið að segja það er verið að segja krökkum að vera samkynhneigðir út af því að það er ekki í lagi að vera eitthvað bla bla bla. Nei, og þú veist, ef þú ert bara ef þú ert gagnkynhneigður maður, þá ertu ógeðslegur. Og ef þú ert, ef þú breytir út hommi og þú ert maður, hvítur maður, og ert samkynhneigður hvítur maður, þá er allt í lagi með þér, þá má ekki gera grín að þér. En ef þú ert, fattarðu mig, hvítur gagnkynhneigður maður, þá ertu ógeðslegur. En bara ef þú hefur einhverjar skoðanir á öllu, þú veist, það skiptir ekki máli hvort þú hafi einhverjar góða skoðanir. Ég sá frétt daginn fyrir svona 10 mánuðum, eitthvað svoleiðis. Þá var það einhver kona í Bandaríkjunum sem fekk í vinnu vegna þess að hún var ekki annarkvort svört og ekki minnihlutahóp, ekki samkynhneigð, ekki neitt svoleiðis. Hún fekk ekki vinnu vegna þess að þau voru einungis að leita af einhverjum sem var samkynhneigður eða svartur eða eitthvað svoleiðis. Já, út af því að þú veist, annars eru þeir bara talin vera, þú veist, léleg. Þú veist, þú gætir haft svartan mann hérna sem verið ógeðslega óvinnuhæfur og hinni hendinni gætir haft, þú veist, hvítan mann sem væri ógeðslega bara svona ógeðslega hæfur fyrir húnana. Væntanlega myndirðu velja hvítamann í staðinn fyrir svartamann. Þetta hefur ekkert við það að gera. Segðu bara það, þú sést með 2 manneskjur, ein er bara með mjög hæfileikar í það sem þau eru að gera og hin er það ekki. Hvort myndirðu velja þá sem getur gert vinna sína eða getur ekkert vinna sína? Ertu að fara að velja út úr því, þú veist, hvor er svartari? Nei, nákvæmlega. Litur hefur ekkert að gera með. Já, einmitt. En samt sko eru til dæmis maðurinn sem fekk ekki vinnuna því hann er
var ekki hæfur fyrir þessa vinnu. Þessi kapli er hann 30 mínútur. Það skiptir ekki máli, en Já. samt myndi hann ekki fá vinnuna út af því að síðan byrjar hann bara eitthvað að bulla það að hann hafa ekki fengið vinnuna út af því að hann eitthvað partur af einhverjum kynþáttahóp eða einhverjum svolítið svona minniháttarhóp. Já, En það ekkert þannig. Nei, og það hefur aldrei verið svoleiðis. Nei. En svo líka, þú veist, eins og það sem að ég er að fara að vinna í og þú veist, allt svoleiðis með bara málm og jafn og allt sem að aðalega kallmannsstörf. Þú veist, ef ég myndi fara í eitthvað stórt fyrirtæki, þá eru meiri líkur að ég verð ráðin yfir einhvern kallmann. Já, einmitt. En samt á hinni hliðinni, ef ég myndi reyna að fara í einhver lítil fyrirtæki, Já. þá eru meiri líkur að kallmaður verður ráðin yfir mig. Já, út af því að þú veist, stóri fyrirtækin þurfa ekkert endilega á þér halda út af þeir með fleiri fólk sem getur þetta. En þú veist, litlu fyrirtækin, þau þurfa góðan vinnumann. En svo líka upp á það, Og stereotypan er að, þú veist, kona getur ekki gert neitt. Já, svo er líka allt þetta dæmi sem var daginn sem að kallar fá viss mikið meira borgældur en kvenmenn. Það er líka kjáftæði. Já. Það er út af því að það er ekki tekið tillit til hver menntunin er og reynslan og allt þetta og hvað að vinna eins og til dæmis þú ert að fara að græða miklu meira sem kvenmaður að vera að vinna á skipi fyrir leikskóla. Það er náttúrulega ekki tekið tillit til þess. Nei. Þetta er náttúrulega störfin sem að kallmenn eru oftast í Já. borga oftast betur heldur en störfin sem að kvenmenn eru oftast í. Það er meiri peningur í þeim. Já. Þannig að Það er miklu meira eftirsótt að fá fisk frekar heldur en að fá menntun og eitthvað svoleiðis. já, mér finnst samt að leikskóla eða sérstaklega grunnskólakennarar ætti að fá meira borga sko. Já, það er alveg rétt hjá þér, en Veistu hvað krakkan á Íslandi Ég held er ógeðslega leiðilega að tala við það? já, Það er svo erfitt að díla við Þú það fólk. ættir að fá svo mikinn pening þegar Já, þú fyrir að díla nákvæmlega, við þetta sko. nákvæmlega sko. En svo náttúrulega er það líka það er meiri nauðsyn að geta fengið mat frekar heldur en að fá menntun. Já. Það er Þú veist, meira land nauðsyn. byggist náttúrulega á mat og Já, þú veist, ekkert endilega menntun, bara, þú veist, að þú getur fengið pening og lifa. Það er verið að segja mér að fara að taka ökuskóla 1. Já, já. Já, þú ert alltaf ekki að búið með það. Nei, Byrjuð. ég er á kafla 3 núna. Kafla 3? Ég er á kafla 3. Ég var að fara að tala um næsta þátt. Já, ég segi við hægt mér þessu, þetta er orðið oflúgt. Hvað vorum við að byrja? Já, við vorum að byrja að tala um eitthvað kallmenn sem, já, þetta er skemmtilegt af þessu. Já, Hvern erum við að taka næst í viðtal? Við þurfum að velja gest fyrir næsta þátt. Við erum með Friðrik Steingrim Jónsson, Hilmar Mikael og... Ekki Steingrim Jónsson. Ekki Steingrim Jónsson? Nei. Gætir ekki sitja með hann? Nei, Hann er allan á listanum, sko. nei, takk þann af. Takk hann á listanum. Ok. Þannig að þið verða að velja, hlustendurnir, þið verða að velja hérna á milli Friðriks, Hilmars og Kamil. Hilmars. Hilmar, það er gæinn hann sem svast sem var að tala við Steingrim. Já, Hann er fýtt, sko. Já. Já. Og hérna, og Kamilu. Þetta eru þeir sem ég búið Ekki Kamilu. velji Kamilu. Nei. Jú, velji Kamilu, Nei, bara hún út vælir að nú mikið. Jónsi langar ekki í hana. Já, Jóns langar ekki að tala við hann, hann er talað Já. við hérna allt of mikið. En já, þið þurfum að velja, við ætlum að bara fara aftur í nokkrar heita spurningar og við ætlum að spyrja gestin nokkrar spurningar. Hvað með Lars? Lars? Já, heldur hann var ekki góður í þessu. Jú, reyndar, sko við Hann er getum mjög haft. mikill jeppur sko. Já, Já. eða svo eitthvað tíma Úlfur. Já, einmitt, en þannig að í næsta þátt þá, þið veljið sem sagt í þessum þátt, skrifa bara í kommentin eða eitthvað. Þið verður að velja milli Friðriks, Hilmars, Kamilu eða Lars og síðan sá sem vinnur, eða sá sem er oftast kommentaður, við tökum hann í hérna viðtal. Þannig að já, í næsta þætti ætlum við sem sagt að fara í nokkrar heita spurningar og spurningar fyrir gestinn og svo náttúrulega aðra ævisögu. Það er rosalega leiðinlegi kaflar, þú myndir örugglega sofna, maður sofnar örugglega yfir þeim sko. Þú tekur bara næsta. Ég tek bara næsta ævisögu og svo fyrir við í aðrar alvarlegar fréttir og svo endum við að loka stund eins og er núna. Og hvað finnst ykkur um þetta? Mér finnst það bara geggjað sko. Já, og hvernig fannst þér að vera í þessum þátt? Þetta var ógeðslega fyndið. Þetta var mjög Heldur þú myndir nenni að hlusta á það? Ég veit það ekki sko, en ég nefndi alltaf að gera þetta. Já. Já,
Það er alveg skemmtilegra að gera þetta heldur en að hlusta á. Ég get ekki hlusta á neinn podcast eða neitt nema ég sé að vinna eða eitthvað svoleiðis. Já, Ég geti haft í bakgrunnum á meðan ég var að gera eitthvað. Já, einmitt. Ég held að það væri bara skemmtilegt sko, Já, að vera að brasa eitthvað og hlusta. Já, einmitt. ég get ekki hlusta á podcast nema ég geri það. Ég tek slekk bara aðeim eftir svona mínúti. Á þetta þá vera go to vinnupodcasti á fólki. Jú, en ekki á mér. Ekki á þér. Nei. En Það er að því þú nennir ekki að hlusta á sjálfa þig, þú ert svo leiðinlega. Já, ég líka það. Já, nei, við ætlum að ljúka þessum þætti þannig að við bara kveðjum ykkur. Bless. Bless. Bye. Já.